Bonjour, c'est la grenouille au micro. Celle qui farfouille devant les châteaux. Je parle de la pluie et du beau temps. En direct depuis la cour des grands. Dans tout leur domaine, ils sont les rois et les reines. Flatteur et pluie d'éloges, je suis toujours aux premières loges pour commenter dans l'allégresse les derniers potins de ses altesses. Je ne suis pas censé tout raconter sur nos chères têtes couronnées. Aussi, je compte sur votre discrétion pour ne pas le répéter à la maison. Épouser la reine des bisous? Le roi crasseux est devenu fou. Ou alors il faudrait vraiment que Cracra se transforme en prince charmant. Bienvenue chez nos amis les rois et les reines. Pas facile d'être amoureux quand on est roi. Surtout pour Cracra. Je l'aime encore plus que mes vieux mouchoirs, mais elle ne me regarde même pas. Justement, la voilà. Moi-même, à votre place, je la couvrirai de fleurs. Que cachez-vous là, cher Cracra? Pas une chaussette sale, au moins. Tenez ces quelques fleurs pour... Oh, je voudrais un bisou. J'aimerais bien vous embrasser, mais vous sentez trop mauvais. Merci quand même. Oh. Sale comme vous êtes, vous n'aviez aucune chance. Faites comme moi. Soyez beau, sentez bon. Vous croyez? J'en suis sûr. Allez donc voir la sorcière. On dit qu'elle fait des miracles. Qu'est-ce que vous voulez? De la bave de crapaud, j'en ai plus. Je voudrais devenir propre pour plaire à la reine. Bisous, bisous. Mais vous êtes très bien comme ça. Elles sont devenues difficiles, les reines, aujourd'hui. Vampires, cafards et mortadelles, buvez ce filtre et beau, vous serez. Ça marche, à moi les bisous. Attention, c'est justement un bisou qui vous rendra comme avant. Ça fait bizarre tout ce blanc. Un peu de saleté, le temps de m'habituer. Crotte alors, j'arrive plus à me salir. Ah! Oh non, je ne peux pas rester comme ça, c'est écœurant tout ce blanc. Quoi encore? J'ai changé d'avis, rendez-moi ma crasse. Trop tard. Fallait savoir ce que vous vouliez. Du balai, hop! Même mon parfum au jus de purin sent la rose. Regardez ce que je suis devenu, c'est de votre faute. Mais vous êtes élégant presque autant que moi. Si bisous bisous vous voyez. Je m'en fiche, je veux redevenir un sale cochon pur. Pauvre roi Cracra, la vie est dure. Comment retrouver sa vraie nature? Il n'est pas là. Partons, ça ne sent pas très bon par ici. Cracra, faites quelque chose. Elle s'en va, votre amoureuse. J'ai trop honte. Regardez ce qu'on m'a fait. C'est bien vous, Cracra. Mais vous êtes beau comme un prince. C'est justement un bisou qui vous rendra comme avant. Si c'est une blague, elle est de très mauvais goût. Comment vous remercier? Vous m'avez embrassé et en plus vous m'avez rendu ma chère saleté. Revenez! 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 Il a eu peur de rester propre pour toujours, mais entre nous... Le roi Cracra est tellement sale, il a des poux, il a la gale. Même dans une machine à laver, on ne pourrait pas le décrasser.
Longue vie aux rois et aux reines. Ils ont comme nous des joies, des peines. Mais ils ont de si bons châteaux et aussi de gros défauts. Chantons, chantons qu'ils soient toujours comme ils sont. Mais entre nous, tous les potins, les écomondins, c'est ma tasse de thé, c'est mon gagne-pain.